Ürmetli dostlar, bugün biz tamam furun içinde sabalıqnı pişirmek niyetindemiz ve bizge çoq şey kerekmey. Yani mına bu bir güzel hurmaçıq ve qalğan mahsulatlar. Demek, vaqıtnı uzatmayıq ve güzel furun içindeki hurmanı pişireyik. Başlaymız! Sabalığımıznı pişirmek içün bizge 120 gramm cılap, bir hurma, 125 gramm sarı yağ, 40 gramm un, 50 gramm şeker, tuz kerek olacaq. Bir qazançıq alamız, ocaqqa qoyamız, qızdıramız. Yağ alamız, qazançıq içine atamız, iritemiz. Şeker qoşamız. Tuzlaymız. Qarıştıramız. Hurmanı qabuğından ayıramız, biraz doğraymız. Blender içinde ezemiz. Hurmamıznı yağ içine atamız. Qarıştıramız. Aynı şu çanaqqa un sepemiz. Em de cılapnı qoşamız. Qarıştıramız. Tava alamız. Pergament töşeymiz. Hamırnı içine tökemiz. 180 derecege qadar qızğan furun içine 25 daqqağa yollaymız. Azır aşımıznı doğraymız. Aslında aramızda cılapnı sevmegen insanlar barmı? Men bilem, toqtañız, aşıqmañız, siz çoq. Men bir özüm. Amma bunı aşağan soñ, siz mıtlaqa cılapnı sevmege başlarsıñız. Aşıñız tatlı olsun!